Ferdinand Magellan arrived in Cebu to spread Christianity, he handed the image of the Christ Child or Santo Niño to Raja Humabon, who got baptized as King Carlos, and his wife Queen Juana. Nagsimula ang Pista ng Sinulog taong 1980 sa Cebu upang parangalan ang mahal na Santo Niño. Ang Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuano, sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu. Kung kaya't ang Sinulog dance ay atras-abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Hello, mga kasugbong. Kumusta kam? Kumusta iton iyo aton Lunes nga adlaw, Agosto 17? May-ada pa ba ribas an mga nagpatron? Nagsusunod-sunod an mga patron na nadi. Kaliliwas pa la ngani ha bungto han Dolores ngan ha bungto han Maydolong. Siyempre, inunahan han Barangay Lalawigan didi ha siyudad han Borongan. Yes, kahuman da mahita patron, siyempre, nangunguruli mayt iton aton mga kaasuukan. Sinisingabot da mayt it pag-reunion, ay labi na hin damo pa adton mga ribas. So, asya da mayt ta ira hin reunion. Pwede ta mimpaog. Balitaw, 11 minutos na nakalabay alas 4. Welcome ngadi naton na pagka-reunion ha kahanginan. Dinhi siyempre hiton iyo estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Kami in ginmamayuyo kami hin hit amon SM ni Tita Ruth. Ni Tita Ruth Abunda. Siyempre, ada hi Chef Kids, hi Kuya Buboy, nga super hin ka-understanding hit amon kamaghinumdumon. Paglugaring la kuno nga ni Yupem, ay kig-upod. Balitaw iton aton didi ka partner, hi Engineer Coach Yupem. Adi liwat an iyo mga kapamilya estasyon, naimuyo la ini hira kay damo it ira ginkakabisihan, hi Kuya Kurt, hi Ate Dayan. Updi kami niyo ha, hiton aton na paglayag ha kalarakan, madadumdum pa naman. Pero ate, di man kuno it ipinapadas nga aram. Balitaw, ano, nailiw na kam hit uran. Bisan naman la kuno taligsik. Yes, ito na mga banwa, didi ha amon as in brown na. Ito mga tanom nga hinngangalimtan hit pagbis-igi. Kay adton mga atabay in higbabaw na iton tubig, hilarom na it pagsarok. Uy, ingat-ingat. Speaking of pagtagabanwa nga nagbr-brown dida. Magtatap-o ngani kam. Uy, ingat-ingat ha. Kay danay naghahangin, unina, alams na kay gimamarai iton tuna, iton mga dahon. So, ilanay kita hit yana. At it ig, ano ini, ig-postpone tuo pa. Ngan ilabi na nga ayaw kita hit mga plastic it, kay iday. Nareklams na ngani kita hit magkamapaso. It nga mga aso, dara hit aton pagsisinunog hit nga basura, hit nga mga plastic. Nakakakontribuar it, di ba? Gin-istoryahan na kita hit dinhi ni Rio Ate Vicky May, an aton mga kasugbong dinhi naman ha CTN Ro. Nga it nga mga harmful nga mga aso. So, na dida it nakakakontribuar hit nga pagsusunog naton hit mga plastic. Di ba? Nakakahanggab kita. Danay kita diretso hit nag-uusig. Balitaw, dida man it maupay hit aton baga. Ngan diri it maupay hiton aton kapaligiran. Aton it ginhihibang hi Mother Earth. Ta kay kita man it naistar dinhi ha kalibuts. Balitaw, super ingat. Palangga naton iton aton kapaligiran. Kay nag-usa an lain nga planeta nga aton hinuhuronan. Wara pa baya iba nga mga planeta nga pwede, bisan kon super na hin kamag-aram iton mga warm bodies. Hi Mother Earth pala iton pwede huronan hin mga sugad ha at human. Balitaw, mga may kinabuhi. Mga tanom, mga hayop. Sige, balitaw, ano it iyo ginkakabisihan? Bisan kamo it super okupado, syempre, an aton mga kasugbong. Hain ka naman kuno aton kasugbong nga hubsak. Ino an kasugbong? Kasugbong pa daw la. Kay mga arisgado. Sige, ano it yana nga iyo ginkakabisihan? Bisa kamo it kon super okupado, updi kami niyo ha, ngan hi Kuya Eufem, an iyo mga kapamilya dida ha estasyon, adi kita naton taramdan, kasugbong ha kahanginan, ngada kita hiton alas 5 yana nga afternoon, iton aton pagkareunion. Ngan dida la kam ha, kay may naton gig-importantehi nga mga paanunsyo. Ngani, una na ini nga igin-share ha aton, han aton mga kasugbong. Ha pagtag-environment la gihap. Ano nga buhatan ni Mano Gobyerno it natutok? Ha pagtag-environment, yes, si national government, may-ada hit niya buhatan nga DENR, Department of Environment and Natural Resources. Dida ha amon nga syudad han Borongan, may kita CENRO, Community Environment and Natural Resources Office. Nagin-bisita naton, ano, ira Sir Benjamin Gonzales, kaupod pa naton mga kasugbong han PEMO, Provincial Environmental Management Office. Inupdan hiya ni Ma'am na Jo ato Fuentes, iton supervising EMS, Environmental Management Specialist, iton PEMO, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar. May-ada diri importantehi nga igin-anunsyo ha aton last week. May-ada hira pagbubuhaton, pagdudumaraon, ikakada hiton aton bungsaran an mga serbisyo nga iginapapadangat hiton DENR. May-ada hira serbisyo caravan. Burubuwas in 2 days, 19 ngan 20. Didi pagdudumara ha Capitol Gym, didi naman ha syudad han Borongan. Sige, lakip iton hiton aton i-share. Aton iginpaangbit nga mga impormasyon nira CENRO Gonzales ngan ni Ma'am Jo Fuentes. Oy, kumusta liwat adto naton mga kasugbong nga mga kabaranggayan han syudad han Borongan, ilabi na adton mga barangay official nga positibo adton pagbaton han imbitasyon han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi han City Disaster Risk Reduction and Management Office, han CDRRMO, ipinaagi adton amon maabi-abihon, masayon duukon nga CDRRMO Officer, Engineer Jaime Voces. Nagapapadayon yana adto na 10 ka adlaw nga Barangay Rescue Jamboree. Second batch na in. Sana pinaon la kaniyo ha adton imbitasyon han CDRRMO. Kudos ngadto han mga kabaranggayan. Uy, labi na ngada kan Ma'am PB, Punong Barangay Novelin Gudilusao, as in. Sugad naman adton usa pa nga disaster preparedness training, adton pagtaga BLS and SFA. Ano kuno iti, ate? Basic life support and standard first aid. Inattend banta hi PB. Upod adton iya mga BHW. Ngan yana adton ira liwat mga kausa hadton Barangay Emergency Response Team, kasi ini nga Barangay Rescue Jamboree para ini hadton mga BERTs, Barangay Emergency Response Teams, han mga kabaranggayan, 61 nga barangay han syudad han Borongan. Kompleto rekados, tulo adton iginpadara ni PB Gudilusao. Kinita kita adton iya post. Sana makatimpaog kita tomorrow, Kuya JB. 20 minutos na nakalabay ha alas 4. Ano kuno it atisok? Maaruman, pero diri madalumdom, diri nauran. Namimiss na, no, Mister Rain, iton aton nga mga tanom, bisan pa man iton aton mga hand pump, mga atabay. Sige, iton aton mga waterways nga surok adton tubig han mga irigasyon. Basta diri la it magpanunobra nga pupudes, kay may-ada pira ha aton nga mga lugar dinhi naman ha Pilipinas, partikular na didto ha Luzon. Nakita ka adto han mga post han aton mga my friend ba, nagbababaha. Ngani unina hiton aton pag-share han pinaka-latest nga pa-update ha aton han PAGASA, Lakipo, yana hiton aton i-share. So, dida la kam, sugad man adton paanunsyo hadton PEMO ngan CENRO, may kalabutan hiton ira pagdudumaraon nga mahinungdanon nga aktibidad, DENR Serbisyo Caravan, yana nga Miyerkules ngan Huwebes nga mga adlaw, August 19 and 20, didi ha Capitol Gym. Ngan, syempre, kon may-ada pa naton oras, aton liwat i-share adton gintutukan, gintagad hadto namon mga resgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, naglabay nga sesyon han Biyernes. Pasiunahan ta na la. Mga pinalangga nga mga senior C. Diri na magtataed-taed. Adto niyo good news. Aton ginkahiribalag adto naton mga kasugbo han OSCA, Office for Senior Citizens Affairs. Dinhi naman ha syudad han Borongan, sugad naman an taga-CSWDO. Diri na maiha nga paghinulat. Yes, kay upod hadton ginpanguna, gintratar han konseho adton pagpasa, pagparig-on hin resolusyon nga maghahatag hin wada nga ma-release adton mga ayuda pinansyal ngada hadton ha ilarom han magkaiba-iba nga mga social services program han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Para kompleto rekados adton iyo mapapalad coming soon. Uy, adi na hi Ate Jennifer. Hello, Ate Sok. Pa-shout out from Barangay Can-abong nga magpapatron. Jennifer, wala bang kubitasyon? Sige, kon naliwas na lalawigan, ha Dolores, ngan ha Maydolong, nahingrusros naman it pagpapatron. San-o at Kuya Eufem? Kanda Jennifer, san-o Jennifer adton iyo patron, ha Can-abong, ay, ala, kalawan naton, dinhi naton kudigs. Uy, 21 and 22. So, Biyernes and Sabado nga mga adlaw. Parehas han lalawigan, 14, 15, Biyernes, Sabado. So, magpipili la kam kay 21, 22, hala, kadi kam ha Borongan. Tutulo nga mga barangay it magpapatron. Labot la kanda Ate Jennifer, kanda PB, kanda Kap Tita Apura. Magpapatron da man hira Kap Rinong, hira PB Rinong nga Punta Maria. Sige, at kam pa mamaw ha Punta Maria, makadi naman kamo it sentro it Borongan, ha sur nga parte, didi ha Barangay Can-abong, maghihinangpos kam didto naman ha Luksoon. Siyempre, kon ate, una hinam an misa. Uy, 24 minutos na nakalabay ha alas 4. Antes pa kita kumathaon han aton la anay tutukran hin happy, happy birthday adton naton mga my friend. Ilabi na iton naton kasubong. Iyo Ate Bani ni Isidro, iya adton birthday. Thanks much ha, Bani, iton iya aton da may namasayon daraunon hin may naton mga inaaro nga impormasyon nga pagtaga good news. Salamat sa Bani. Sabi niya kay, kuan in, hila ba it iya hapon, dira la sa ka wandangs. Ano, Kuya Yufen, wandangs. Yana nga adlaw, imo. Infinite it iya hin, ano ka pa daw la. It iya na pasensya. Balitaw, salamat sa Bani ni. Happy, happy birthday. Yana adton iya kaadlawan an aton my friend, didi naman ha City Treasurer's Office. Ngan sugad man an aton liwat na masugid nga tigpanmati hit mga programa hiton estasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, hi Ariana Bahasan, ngan tanan hadton mga nagsasalin-urog. Adton ira kumpleanyo yana nga adlaw han Lunes, Agosto 17. Malipayon nga pagselebrar hiton iyo kumpleanyo. Hinaot pa unta nga damo pa nga blessings adton umabot hiton iyo kinabuhi. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabos an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, may-ada pa kita 32 minutos antes an alas 5. Antes kita kumat kan Kuya Efren hin mga pahinumdom. Adi la na iton aton pahinumdom naman ngan adton mga trike driver ha syudad han Borongan, ilabi na an 1,057 nga mga trike drivers and operators han syudad han Borongan, available na adton iyo coupon, coupons. Coupons kuno it ate, it tama nga pag-pronounce. Coupons, adton iyo fuel coupons, didi naman ha lobby hiton City Hall para han yana nga semana. Tutulo ini nga coupons para han Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kada coupon na worth hin 200 pesos, suma total, 600 pesos. Adton mga kaapi hin TODA, Tricycle Operators and Drivers Association, adton iyo na presidente an ma-claim adton iyo coupon, fuel coupons, didi naman ha lobby hiton City Hall. Para san waray minimembrohan nga asosasyon han operators ngan drivers han syudad han Borongan, kadi na la kam ha lobby paki-claim. Ngan sugad man adton tulo liwat nga mga pump boat operator han syudad. Yawat na it. Adi adton staff han mayor's office, andam pagtagad ha iyo. Ngadto la anay kita kan Kuya Eufem para hin kadugangan nga mga pahinumdom. 30 minutos na nakalabay alas 4, ngan mabalik kita kataliwan hini. Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing projects sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Thank you, Kuya Yufen. Ngan adi, papiyaw naton i-share aton pinaka-latest nga pag-update ha aton han PAGASA han kamutangan hiton aton panahon. Diri talaga tinatantanan hin mga daot iton Pacific Ocean. Adi, han yana nga alas 4 han kulop nga paanunsyo, notisya adton PAGASA. Ginpagawas in 33 minutes ago. Han yana daw gud nga alas 3 han kulop, usa da naman nga low pressure area adton ira ginmomonitor. Ngan base adton ira nakalap nga datos, ini in hirayo pa, 1,160 kilometers east hito Northern Luzon. Tapos, dinhi naman ha aton, ha Visayas, ngan hiton iba pa, ngan hiton Luzon, apektado hadton hanging habagat. Tapos, ito adton iginpapakita ni Kuya Yufem. Aton da may ig-share adton kanan PAGASA it pagtansya iton paabiso aton. May kalabutan hiton pagtaga tropical cyclone threat potential forecast. An yana nga aton panulad dinhi ha aton, o, southwest monsoon, hanging habagat. Tapos, nasiring didi hi PAGASA, mauran didto ha Benguet, ha La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan ngan Occidental Mindoro. Ngani, in siya nga mga lulugar, adton ginkuluran da man adton ira mapa. Mauran didto ha ira, may-ada hira heavy rainfall outlook, dara adton southwest monsoon. Yellow ngan hin, eto, siya na naging kikinulor ha aton da man PAGASA nga rainfall warning. So, didto ha Abra, kuan hira, yellow rainfall warning, ha La Union, ha Benguet, ha Pangasinan, upod pa Zambales, uy, mauuran, orange. Orange ka dyan. Ha Manila naman, mapupudes da man, yellow rainfall warning, lakip adton ha Pampanga, Bulacan, Metro Manila, ha Rizal, ha Cavite, Batangas, ngan ha Occidental Mindoro. Ngani may naton mga my friend nga nag-post nga ginabaha didto naman ha Metro Manila. Hello, ate, pa-shout out po kan Mother Aida Bans. Uy, ano naton, my friend, hi Magday Amusco Buna. Gin-greet niya hi Mother Aida Bans. Always nanmamati po hita iyo mga programa. Damo nga salamat, ate. Uy, hain hi Mother Aida Bans? An aton masugid nga tigpanmati hit mga programa hiton istasyon DYES. Siya didto ha Luzon, may-ada ginpailarom hin yellow ngan orange rainfall warning ngadton PAGASA, samtang dinhi naman ha aton Visayas, eto, Visayas ngan ito, Mindanao. Pero may-ada liwat didi ha Visayas. Iya, Antique, nakakuan liwat, yellow rainfall warning, pero iba nga mga lugar, waray gin-isa nga abiso hin kamapupudes adton PAGASA. Ngani dinhi ha aton, bisan kon madalemdem, may-ada naton kinikita nga mga arom, in diri ipinapudes. Ida man kuno it pagbalitaw, ilabi na naton mga kasugbo nga mga parag-uma, adton may mga tanom, tanim-tanim diyan. Ay, kan man daman kuno it parag-uma nga wara tanom. Balitaw ngada kan Mother Aida Bans, thanks much, kag-anak. Nga di naman adton. Ano kaya? May-ada man gale warning, an PAGASA. Waray bala balitaw, sige. Kay asya man, nabalandra kita hiton Pacific Ocean. So far, waray. Waray ginpagawas nga gale warning. So, mahuyayang iton mga balod dida hiton aton mga baybayon. Uy, ay daw lanay. Pero may na rin nasiring, eastern section hiton Mindanao, moderate to rough, 1.5 to 2.8 meters iton posible nga kataas-on hit balod. Sugad man ha northern, western section hiton Luzon, moderate to rough, 1.5 to 2.8 meters. Sala dinhi ha at 0.6 to 2.5 meters. Di hamak mas manupay naman gani hiya kaysa han ton last quarter han 2025, early han first 3 months, ano, han 2026 nga haros naabot hin tag 4 meters an posible nga kataas-on han balod o ekwibalente hin usa ka palapag o sobra pa ngani nga edipisyo. Ngadi kita hadton pagtagam tropical cyclone threat potential update nga naton ididiretso adton imbitasyon han aton mga kasugbo ngan DENR, partikular na hadton CENRO ngan han PEMO. Adi, adton tropical cyclone threat potential nga pag-update ha aton han PAGASA para ginpagawas ini nira yana nga adlaw han Lunes, Agosto 17, para han week 1, August 17 to 23, and week 2, August 24, ngada hiton 30. Nasiring an PAGASA, waray daw gud tropical cyclone nga presente yana ha sakob hiton Philippine Area of Responsibility. Kundi may-ada tropical cyclone-like vortex, TCLV-1, nga nahurma ha sakob hiton Philippine Area of Responsibility ngan moderate to high. Igo-igo la ngan ngada hin hitaas iton iya tsansa nga maporma nga tropical cyclone. Tapos, ini daw gud ira pagtantya, ini in magius tipakadto naman ha Taiwan. Samtang usa pa nga tropical cyclone-like vortex, iton mahuhurma daman ha sakob hiton PAGASA monitoring domain. Tapos, ini nga TCLV-2 in ato niya i-emerge suulbo iton eastern boundary hiton Tropical Cyclone Information Domain hit PAGASA with moderate to high. Igo-igo la ngada hin hitaas iton posibilidad nga mahurma nga tropical cyclone. Kahuman, may liwat usa pa, iyay, tropical cyclone-like vortex. Aada man in hiya daman bubuto hiton may northwestern boundary hiton PAGASA monitoring domain, pero adi, nagdadaramo daman in hira. Pero ini nga tropical cyclone-like vortex 3 nga posible bumuto didto dapit hiton may northwestern boundary hit PAGASA monitoring domain, in hibubo naman iton iya tsansa nga mahimo nga tropical cyclone hini nga week 1. How about it week 2? But sidngon Agosto 17 ngada hiton 23. Tapos dida naman hiton week 2, eto, base hiton mga forecast models, iton tropical cyclone-like vortex 2 in posible hiya sumulod hiton northeastern norte nga este nga boundary hiton Philippine Area of Responsibility with moderate to high likelihood of tropical cyclone formation. So, adton tropical cyclone-like vortex 2 nga aton ginsabi dida hadton week 1 nga paabisan PAGASA August 17 to 23, dida hit Agosto 24 ngada hit 30, in masakob na ini hiya hiton norte nga parte hiton boundary hiton Philippine Area of Responsibility ngan may-ada igo-igo la ngada hin hitaas nga tsansa nga ini in mahurma nga tropical cyclone. Kadamo na mahindaman nga tropical cyclone-like vortex. Ito, ikaupat nga TCLV, sandaringgan. Diri namumutang, ano, it Pacific Ocean. Pero kay siya na may it siring hit mga kamag-araman ha siyensya, ilabi na hit pagtagapanahon, didto talaga Pacific Ocean. Nahuhurma it mga daot-daot, mga low pressure area, dara hit pagpaso na hiton ocean surface. Nga hi kita in tagkontribuar kita hiton pagpaso hit kalibutan. Tropical cyclone-like vortex driver, ika nga. Tropical cyclone-like vortex 4, kagkadamo na mahin. In, ada daw gud adton posibilidad nga mahurma didto naman hiton northwestern boundary. Norte nga norte-weste nga boundary hiton PAGASA monitoring domain, maupay na la, kay siring an aton Weather Bureau, hibubo daw gud iton posibilidad nga ini hiya in mahurma nga tropical cyclone during hit week 2. How about paghagos na hiton kay Agosto 24 man ngada hiton 30? Pagkataliwan hit Agosto 30, sana matunaw da man ini hiya. Sanglit, adton tropical cyclone threat potential is highly likely. Hitaas an posibilidad during the forecast period. But sidngon hit Agosto 17 ngada 30. Uy, may na la kita 17 minutos. Antes, adi, na-join na ata ni Regina Bagapuro Olesco. Good afternoon, watching from Bulacan. Uy, kumusta kam didto ha Bulacan? Nasiring kaya hi PAGASA, aadi, ginkuluran adton, teka, Bulacan. Naka-yellow rainfall warning adton Bulacan, Pampanga, Metro Manila, Cavite, Batangas, ngan Rizal. Ingat-ingat kam dida, Regina. Kay nakaka-relate naman kami hit nga mga pagpupudas. Kasya didi an am naeksperyensyahan an last quarter han 2025 ngan han first quarter niyan nga tuig 2026. Am na la damat minamani an tag 100 ngada hin 200 milliliters nga amount of rainfall, ano it an buot sidngon. Magpapatulidong pa kami hit PAGASA. Sana City Yorme, Sir Dayan, madayon na an im ginsasabi nga paghag-id para kami hin maistoryahan. Para diri na mo kami mag-ininop hini nga mga numero. Basta, sumiring na ngani it nga yellow warning, amount of rainfall, sugad hit siyadi nga 50 to 100 milliliters. Tapos, pag orange warning, 100 to 200 milliliters, mauuran talaga it hiya. Pero kuno it katasa hin uran. Basta, ingat-ingat kita hit nga sobra nga mga pag-uuran, ilabi na nagbababaha, malamiri pa gud ita tubig. Sige, doble ingat kita, mga kapatid. Ngadi kita hadton igin-share nga mga impormasyon han aton mga kasugbong han CENRO, Community Environment and Natural Resources Office, dinhi naman ha aton syudad han Borongan, adton ira ini ginseserbisyohan, tikang dinhi naman ha syudad han Borongan, ngadto naman ha bungto han Guiuan, ngadto pa ngani ha Gateway Municipalities, ngadto ha Laua-an, ngadto ha Balangiga, Laua-an, Pero ini nga ira pagbubuhaton nga DENR Serbisyo Caravan, tanan nga mga Estehanon in welcome ini. Welcome kam, kun may kam mga katuy-anan hiton mga serbisyo, karuyag niyo makatagamtam it mga serbisyo, ngadto, thanks si Kuya Eufem, hiton nga infographics gin-provide dinhi ha aton ni Sir Benji Gonzalez, hiton CENRO, hiton dinhi ha aton ha syudad han Borongan Community Environment and Natural Resources Officer, Sir Ben Gonzalez, kaupod niya hi Ma'am Jo Fuentes, hiton Provincial Environmental Management Office. Uy, ha-birthday man adto. Bani ni, wala bang komitasyon? Balitaw, thanks much. Dida hiton tiarabot nga Miyerkules ngan Huwebes, magigin maribhong kami didi ha syudad han Borongan. Kay an aton mga kasugbong hadton DENR, in dinhi ha Region 8, in magdudumara hira hin serbisyo caravan. Adton mga busing, han tanan nga mga buhatan han DENR, mapakan hira ha Eastern Samar, sugad han EMB, Environmental Management Bureau, an MGB, Mines, Geosciences nga buhatan, sugad man adton, siyempre, adton CENRO, ada liwat adton PENRO. Adi ini pagdudumaraa nga DENR Serbisyo Caravan, didi naman ha Capitol Gym, didi ha syudad han Borongan. Didi hiton Agosto 19, ngada hiton 20, so yana nga tiarabot nga Miyerkules, ngada hiton Huwebes. Adton EMB, Environmental Management Bureau, in magpapaangbit hira, kakanhi talaga hiton aton bungsaran, adton ira mga permitting services. Sige, adton may mga katuyoanan nga aton mga kasugbong nagkikinahanglan han CNC, Certificate of Non-Coverage, o di kaya kon adton iyo negosyo in nagkikinahanglan, lakip na dinhi adton mga LGU, kon may-ada kamo mga proyekto, aktibidad nga ginpapatuman o igpapatuman dida hiton iyo ginsasakupan nga lokal nga pamunuan, kon nagkikinahanglan kamo hin SCC, Environmental Compliance Certificate, adto nagsiring na hi Sir Benjamin Gonzalez, hi CENRO, nga nagpadara liwat hira hin imbitasyon ngada hadton mga local chief executive dinhi naman ha Eastern Samar, han usa nga syudad ngan 22 nga mga bungto. Yes, kay sugad hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, agsub ini hira kumuha hin mga environmental compliance certificate. So, lakip hadton mga serbisyo nga igpapadangat hadton DENR, didi naman hini nga serbisyo caravan, adton mga permitting services, sugad han kanan EMB. An CNC, Certificate of Non-Coverage, adton SCC, Environmental Compliance Certificate, lakip pa hini adton Company Registration System, CRS. Tapos labot la damahin, adi adton mga requirement, mga online kaya hini, iton pagsasubmitar, asya na may tiyan na it kinabag-o, online iton mga submission, hiton mga requirement, pag-a-apply, hiton sugad pagkuha hiton CNC, SCC, o CRS, siring ni Ma'am Jo, mabulig hira pagpasilitar para kam makakuha hini naman nga mga dokumento. Tapos labot la hin, ito, ginsabi daman adto ni Sir Gonzales, nga ito, adton, adi kadi naton didi, adton aton kudigs. Ito. In, ito, hini nga ira serbisyo caravan, gintatawag ini nira nga permitting on wheels. So, ada hini magkakasurugbong adton magkalain-lain nga mga buhatan han DENR para dida na mismo hit aton bungsaran. O didi naman ha Capitol Gym, nira igpaangbit adton aton ginkikinahanglan nga mga permit O di kaya, para liwat kun kailangan niyo an guidance han pagkuha hini nga mga permit, in pasyada kamo ha, ngadi naman ha Capitol Gym. Lakip na dinhi adton tree cutting permits. Ito. Tapos, adton may mga chainsaw dida nga waray pa karehistro. Higayon na ini niyo nga mahiparehistro iton niyo mga chainsaw. Tapos, aton liwat mga kasubong, di ba, may naton mga umhanan, may naton ginkukultibar nga mga tuna nga gintatag-iyahan ni Mano Gobyerno, nga diri hiya pwede matitulohan. Tapos aton gintutulos para matanol kita. At least may ta naman la sense of ownership. An paghatag nira, siring ni Sir Gonzales, in stewardship certificates. Kun tipaunan nuin, hala, kadi kam ha Capitol Gym. Para kam, ano in, masayuran. Ito, asya na it an aton ginsabi ini nga pagtaga environmental compliance. Sugad adton, kun nagkikinahanglan kam hin SCC o CNC, ngan adton aton liwat dida, mga kapatid, nga mga pinalanggaon hiton environment, labi na an aton mga asosasyon, o di kaya adton aton mga kasugbong. Kun karuyag niyo magdumara hin mga tree growing activity, andam liwat hira magdistribuar hadton mga seedlings. Libre daw gud ini hiya. So, adton mga serbisyo nga iginpapaangbit hadton DENR, ikakadi nira hiton aton bungsaran, didi naman ha Capitol Gym. Lakip pa adton mga pagtaga wildlife permits. Pero para ha akon, it nga mga katamsihan, mga bukad nga ta kagagab-an, uy, didto ta na la it hira. Kamagigaway it nga mga katamsihan, ano pa man it nga kahayupan nga ta kagagab-an, hinikanhi naton it didi na mahidilantira hit sawang, kay diri man gud asya it ira habitat. Maghihigaway it hira, ikadta na la it hira didto naman hit kagagab-an, ngan aton na la it paribhungon iton aton kagurangan. Para diri naman it hira mahikawan hit pag-enjoy hit ira kinabuhi didto. Ilakip na ginsabi ni Sir, oo, adton mga pagtag wildlife, ilakip nga mga pikoy. Itang mga gig-upyihi nga mga orkidya. Sige. Asya nga ha, ito ha, an permitting on wheels, lakip hini dida adton ira go-offer, adton mga pagproseso ngan bulig teknikal para kun ano iton mga sadang buhaton, kun hikita in magpuputol kita hin kahoy. Bisan pa man it nga aton mga tinanom nga kahoy, tree cutting permits, chainsaw registration, panrehistro hadton aton mga chainsaw. Para malikyan ta nga mahigiging conflict kita hit balaod. Tapos, eto, adton mga pagproseso nga hadton mga pre-patent application, mga pamakiana, pagtaga titulo hit tuna, o di kaya an kung papaano kita magkakamay-ada hin stewardship certificates, dida hadton aton mga tuna nga aton ginkukultibar, nga gintatag-iyahan ni Mano Gobyerno, nga diri pwede matitulohan. Tapos, eto na, an ginsabi ni Ma'am Jo, adton pagtaga CNC, Certificate of Non-Coverage, tapos Environmental Compliance Certificate. Eto, may-ada didi ginsabi nga mga requirements, ginhanay in. So, sige, inin, kuan ini ha, Miyerkules ngan Huwebes. 19 and 20. Serbisyo Caravan, DENR Serbisyo Caravan. Ha Capitol Gym, didi naman ha siyudad han Borongan. Abri ini nga mga serbisyo. Ginpapahinguran in tanan nga mga estehanon, an mga busing han magkalain-lain nga buhatan han DENR dinhi ha aton ha Rehiyon 8, man ta in magtutuhol nganhi ha aton. Sa pagpahimulosi naton in nga higayon, kon may-ada kam sugad hit-ad hit-a kaliyo nga pamirik, magtambok hin tiya katunaan. Balitaw kon may kamo mga question, mga karuyag niyo mahibaroan, an mga pagtagatuna, pagtagatitulo, pagtagapermiso hit pagpuputol hit kahoy, at mga tinanom nga kahoy, bisan ngani at mga fruit-bearing trees, kon aton puputulon, uy, kinahanglan ngay-an kita umaro hin permiso. Kon maghayupan man kita hit nga mga katamsihan, nga at man kon tay tirahuron hit kagugub-an, o ano pa mait nga mag-anyag nga mga tanom didto, kinahanglan kita umaro hin permiso, wildlife permits. Pero may-ada man hin mga limitasyon, sabi adto ni Sir Ben Gonzales. Sumupay kumadi kam na la halabi hiton Capitol Gym para pulido adton impormasyon. Ngan amo na la in didi naman uurot-urohon nga mga paanunsyo dida estasyon. Thank you ngada kan Ma'am Jo Fuentes hadton pag-provide hadton taramdan han mga ginkikinahanglan nga mga kapapilan hiton pagkuha naton hin mga permiso o permitting services nga iginahatag hiton Environmental Management Bureau. So, niyan na la it Kuya Eufem an pa-update. An aton nahikay nga mga impormasyon, kudos ngada hiton mga arisgaduhan, nga mga arisgaduhan nga mga magbaralaod hiton syudad han Borongan, bug-os nga council hadton SP. Damo liwat nga thank you ngada hiton staff nira City Vice Mayor man ni Kuya Eman, Eman Chosongco, ngan hiton Secretariat hiton Sangguniang Panglungsod, ngada kan Sir Abit, ngada hiton iya masasarigan liwat nga mga staff. Thanks much. Ngan an mga staff han magkalain-lain nga buhatan hiton amon mga SPM. Para naton may mai-share nga impormasyon it ginkakabisihan han amon mga arisgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. Sunod na naton nga pagkareunion ha kasugbong ha kahanginan. Thanks much kanda Magday Amusco Buna. Uy, kasi Buna ni Kuya Eufem. Kan Regina Bagapuro Olesco. Ngan syempre, kan Ate Jennifer Golmatico. Uy, kan Nanay Mina. Ngada liwat kan Auntie Nancy. Thanks much. Kag ana, kan Nanay Mirna. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Dida la kam ha. Kay masunod na adton Ballroom ng Bayan. Para ka mag sa Radyo Tuo pa, ha pinakahiluag nga dance floor ha universe. Ngan may pa hin na mga pakapin. Balitaw, may pa hin kay Ballroom ng Bayan and more, mamandamo pa hin it more, para hin kadugangan liwat nga mga impormasyon, para diri ka maligbukan. Makakausa niyo hi Ate Daisy Laluza Belizar. Pero antes pa man kita pumakli, magbabalita anay kita han news update nga nangaran po hiton amon nga Zem, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Cudes, kan Kuya Buboy, syempre kan Engineer Coach Eufem, Ate Sok, damo nga thank you. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Samtang may-ada pa kita 1 minuto antes han alas 5, adi adton aton i-share nga balita, may kalabutan ini hadton pira han gintutukan hadton Sangguniang Panglungsod, dida hadton ira gindumara nga sesyon han naglabay nga adlaw, lakip na dinhi adton resolusyon. Ginpariunan ano adton resolusyon nga nag-ootorisar han pag-release han monetary assistance ug iba pa nga mga benepisyo. Resolusyon liwat nga nag-aaro hin bulig kanda Minority Leader ug 4Ps Representative Libanan ngan kan Cong Gonzales, upod han ginparig-unan han Konseho, adi adton detalye. Ika-59 nga regular session han gindumara han Sangguniang Panglungsod han Syudad han Borongan nga pinangunahan ni SP Member Maria Rosen Daza nga ginbuhat SP Session Hall ha syudad han Biyernes, Agosto 14. Upod han gintagad han Konseho adton pagparig-un hin resolusyon nga nag-ootorisar han pag-release han monetary assistance ngan han iba pa nga mga benepisyo ngada han kwalipikado nga mga benepisyaryo ha ilarom han magkaiba-iba nga social welfare ug educational assistance programs han LGU Borongan nga sakop han mga bulan han Enero ug Pebrero April 2026, durante an iginpapatuman an enacted fiscal year 2026 annual budget, kon diin ini nga legislative measure in magsisiguro nga adton hintutungdan nga mga benepisyaryo in makakakarawat han kaangayan nga ayuda pinansyal ha pagrekognisar han kaimportante han nasabi nga mga programa nga nakakabulig ha edukasyon, medikal, ngan han pagsustener han iba pa nga matag adlaw nga mga panginginahanglan. Iginpasa liwat han mga magbaralaod an resolusyon nga nag-aaro hin bulig kan Minority Leader 4Ps Party List Representative Congressman Marcelino Libanan nga mapundohan an konstruksyon han San Mateo Bridge sa Barangay San Mateo, siyudad han Borongan, ha kantidad nga 160 milyones de pesos. Ngan iginpasa liwat in usa pa nga resolusyon nga nagre-request hin bulig ni Eastern Samar Lone District Representative Congressman Christopher Sheen Gonzales nga mapundohan an konstruksyon han San Mateo Bridge sa Barangay San Mateo, siyudad han Borongan, ha kantidad nga 160 milyones de pesos. Ginparig-unan liwat han Konseho an appointment ni Mr. Neil Alejandro Pinarop komo City Government Department Head 1, City Tourism Officer. Gin-aprubaran liwat an resolusyon nga nag-ootorisar han lokal nga pamunuan nga ginrepresentaran ni Mayor sa Avon Diane Agda nga sumulod hin kasabutan ha Philippine Eagle Foundation nga ginrepresentaran ni PEF Executive Director Joseph Salvador ug ha Eastern Samar State University nga ginrepresentaran ni ESSU President Dr. Andres Pagatpatan Jr. Ini ginproproponer nga kasabutan in mag-establisar hit framework o aludaydayan han partnership han Philippine Eagle and Biodiversity Conservation ha ginkatarangduan nga priority site sa siyudad han Borongan komo kaparte it Samar Island Biodiversity Landscape, kon diin upod han pira nga aktibidades adton biodiversity assessment, Philippine Eagle Habitat and Threat Assessment, Habitat Characterization, Species Documentation, Conservation Planning, Community Engagement, Community Education and Public Awareness, nga igbabase hit aprobado nga work plans, permits, ug available nga resources. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo